Cho sân sân cả năm bởi vì nó kheej kham kis las mas kham no. Yog ib khub zoo rau zoo thiab, no hais tias noob xeem neeg xav, pas xab theej noob xeem neeg xav, phub pab phub xav dawb, hais pem nyob mas kho dawb, kis las no hais theej ຢູ່ສະຖານທີ່ນີ້ແຫຼະເນາະ ຢ່າງຟົດຟື້ນເນາະ. Kuj yog khub nyuj zoo tshaj plaws thiab loj thiab zoo nraug tshaj plaws na, tsoom saib sawv daws na. Ob tug phooj ywg na, yog tias neb cab nyuj nkag rau hauv lawm no ces cov ob hnub kab mab kam nej peb tau teej tab na, ua nej txoj hauj lwm tsuag tsuag peb yuav nrau na, thiab uas nej cov nyuj yog yuav muab da dej li cas los da thiab, ua li cas yuav ua tsuag thiaj li na. Dhau ntawd lawm uas tus phooj ywg Tooj Zeb Xyooj nyob Noom Poo thiab tus phooj ywg uas tuav nyuj kom deb deb na, Phwj Laj Vas na, Phwj Hais Qhua Xab Duaj na. Tus phooj ywg Tooj Zeb Xyooj thiab phooj ywg Kwm Xyooj na, ntxuav neb ob tug nyuj cab los txog no ces nrau kiag xwb na, thiaj tsis pub uas nim no xiam lub sij hawm na. Nkov hlua kom ntev na, muaj laj vas xab tib na. Ob tug nyuj no yog ob tug nyuj zoo nraug thiab txawj thiab nrov koob nrov npe tshaj plaws nyob rau lub xyoo no na. Tus tuaj sab pem yog tus phooj ywg Neej Vam Xyooj, tus muaj lub npe hu ua Nyuj Tub Ruam no na. Ho tus sab nrad yog tus phooj ywg Muas Ham, tus muaj lub npe hu ua Ntsev Kim no na. Yog ob tug nyuj nraug zoo tshaj plaws nyob rau peb Moos Kham Kawj, yog li ntawd thiaj muab cav coj los nrau hnub no rau peb tau saib na. ເອົາ ຮັບຊົມງົວຊົນເນາະ ຄູ່ທີສອງນີ້ຖືວ່າດຸເດືອດເນາະ ຖືວ່າດຸເດືອດຄືກັບຄູ່ທີໜຶ່ງເນາະ. ແຕ່ວ່າແພ້ຊະນະເນາະ ເປັນເກມກິລາເນາະ ຕ້ອງມີແພ້ແລະຊະນະເນາະ. ງົວຊົນກໍຄືກັນເນາະ ກິລາປະເພດໃດກໍຕ້ອງມີແພ້ແລະຊະນະ ຕ້ອງມີເສຍແລະບໍ່ໄດ້ຮັບລາງວັນເນາະ. ຄັນງົວຄູ່ໃດເນາະ ຊົນດີເນາະ ແທງດີ ສອງສາມເນາະ ໄປຕຳໃສ່ຮົ້ວຫັ້ນເລີຍ ເພິ່ນຈະມີຂອງຂວັນລາງວັນ ລາງວັນທີໜຶ່ງເນາະ ຖືວ່າຮັບເງິນ 3 ລ້ານກີບເນາະ ແລະຂັນໜຶ່ງໜ່ວຍ. ເພາະສະນັ້ນ ເຊີນຊວນບັນດາທ່ານມາຮັບຊົມງົວຊົນເດີເນາະ ຖືວ່າເອກະລັກຂອງຊົນເຜົ່າມົ້ງຕ້ອງມີງົວຊົນເນາະ. ງົວດັ່ງກ່າວນີ້ ງົວຂອງເນັ່ງຫວາຊົງນີ້ອາຍຸໄດ້ 8 ປີເນາະ ຖືວ່າເອົາມາລ້ຽງຢູ່ເຮືອນໄດ້ 3 ປີ ຖືວ່າເກືອຫຍ້າແດ່ ເກືອເຂົ້າແດ່ເນາະ ຈະຄ່ອຍຕຸ້ຍພີເນາະ. ງົວຂອງທ້າວມົວຫານີ້ໄດ້ 7 ປີປາຍເນາະ ຖືວ່າໂຕຖືວ່າແດງຂາວ ແລ້ວຖືວ່າຂອງງົວເນັ່ງຫວາຊົງເນາະ ໂຕແດງດຳເນາະ ເປັນຂອງງົວທ້າວມົວຊົງເນາະ ມົວຫາເນາະ ອາຍຸໄດ້ 7 ປີເນາະ ຂອງເນັ່ງຫວາໄດ້ 8 ປີເນາະ ແຕ່ວ່ານ້ຳໜັກກະຊິໃກ້ໆຄຽງກັນເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ຊັ່ງນ້ຳໜັກ ແຕ່ວ່າຊົນໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າລະດັບນີ້ຖືວ່າເປັນຄູ່ສົມຄວນແລ້ວເນາະ ນ້ຳໜັກສ່ຳນີ້ເນາະ ຖືວ່າເໝາະສົມກັນ. ຄັນຊັ້ນຈະຄ່ອຍມາຊົນໃນມື້ນີ້ ກໍຊົມດ້ວຍມິດຕະພາບນະ ໃຫ້ແກ່ບັນດາທ່ານຮັບຊົມເນາະ. ພວກເຮົາບໍ່ມີການພະນັນ ແລະ ບໍ່ມີການລົງເບຍເດີ. ຫຼັງຈາກຮັບຊົມຄູ່ນີ້ ຖືວ່າຍັງອີກຄູ່ໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຄູ່ນີ້ເປັນຄູ່ດຸເດືອດທີ່ສຸດເລີຍເນາະ ເປັນງົວຂອງທ່ານຕົງເຢຊົງເນາະ ແລະ ງົວຂອງກືຊົງເນາະ ຖືວ່າຄູ່ນີ້ກະເປັນຄູ່ເອກອີກຄູ່ໜຶ່ງເນາະ. ຄູ່ຂອງຕົງເຢຊົງນີ້ຖືວ່າ แต่ละปีประจำปีผ่านมา ถือว่าได้แชมป์ตลอด ได้ขัน ได้รางวัลเนาะ ยังอีกคู่ที่สามนี้เนาะ ให้แก่บรรดาท่านฮับชมแล้วเนาะ ພວກເຮົາຈະລົງໄປຫຼິ້ນກິລາໝາກຄາງເນາະ ແລະ ຍ້ອນໝາກຄອນແລ້ວ ພວກເຮົາຈຶ່ງຄ່ອຍເນາະ ໄປສະຖານທີ່ຮັບປະທານອາຫານຮ້ານທົ່ງຫຼີເນາະ ຢູ່ບ້ານໂພນແພງເນາະ. Yuav ceeb toom rau cov ntxhais na, cov ntxhais hluas nkauj na, nej yuav tau sawv kom muaj laj npiaj na, lam caj nyuj sib nraus no kiag ces peb yuav coj cov hlab los pov pob rau nej, nej sawv kom muaj cab muaj cuv, txiv neej nyob txiv neej, poj niam nyob txiv niam, poj niam txhob sawv sib, txhob sawv ua ke na, peb yuav coj lawv los pov pob rau nej na. Ceeb toom na, cov tub cov ntxhais, lub sij hawm dhau peb mus ntaus tsau sib nraus tas peb mus ntaus tua lub ces los pov pob na. Nej ອະນຸກຳມະການ na, ອະນຸກຳມະການ ຈັດງານ ຈັດ cov pov pob ces kom nej ຈັດ kom ເປັນລະບຽບ na. Nws nyom, tus nyuj twb tshom twb tshom ntsws los, nws tshom kom tus ntawd ncaim los yees pais no. Nrug tsis laib tiag lauj yog. Tus nrug ces sab ntag. Yuav hais rau tus phooj ywg Tooj Zeb Xyooj thiab tus phooj ywg Kws ua kev lom zem rau peb tsiaj peb caug, es tso rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov txheeb cov ze sawv daws los tau saib ua kev lom zem quas lub xyoo laus tos txais lub xyoo tshiab xwb na. Yuav hais rau nej cov niam cov txiv nyob rau ntawm lub tsev kaus no na, nej ib txhia tau muab peb cov rooj coj mus tiag taw sawv saum nej lawm, thov nej hlub peb thiab na, es txhob muab peb cov rooj coj pem ua li koj, vim rau qhov cov ntawm koj yog peb cov rooj peb yuav siv. Yog hais tias yus me me aiv thiab yus qis qis no ces los nrhiav yus niam thiab yus txiv kom tsaws yus saib na. Ho yuav tham rau nej cov niam thiab cov txiv na, lub sij hawm nyuj sib nraus zoo zoo saib los yus tus me nyuam xav xav saib thiab muab puag rau lub xub ntiag tsaws kom siab zog nws thiaj pom, yus txhob mus khawm laj kab tseg yus tus me nyuam nyob tom qab na. Yog ib khub nyuj nrau zoo kawg kiag na, khub nyuj no yog khub nyuj uas loj nyob rau peb moos no yog ib khub nyuj loj nrau zoo tshaj plaws li, pom nrau los rau ntev loo lawm. Tus nyuj liab sab tom no yog tus Neej Vam Xyooj tus na, tus sab tus nyuj dub dab yog Muas Ham tus na. Yog ob tug nyuj loj, ob tug nyuj muaj hnub nyoog ib tug yog 7 xyoo ib tug yog 8 xyoo, yog ob tug nyuj nrau zoo tshaj plaws nyob rau hnub no thiab. Yog li ntawd, nej cov niam cov txiv sawv daws yuav tau nrog wb saib thiab, uas ob khub nyuj no yog ob khub nyuj nrau tau lom zem dua ntais na. Lam caj khub no lawm tus phooj ywg Tooj Zeb Xyooj tus nyuj thib ib thiab tus phooj ywg Kws Xyooj tus nyuj qha hoo npaj los kom ze phwj tsis pub xiam lub sij hawm. Nej yuav muab nej ob tug nyuj da dej, nej yuav muab ntxuav yeej meem ntxuav saum tsheb na. Nej cab los txog hauv lawm ces peb ອະນຸກຳມະການ tsuas yog so kub thiab peb tsuas ua raws li peb txoj cai koom haum xwb ces peb yuav nrau phwj tsis pub xiam lub sij hawm. Lam caj khub no nrau tag nrho cab nej ob tug los, nej ob tug los nrau tag rau cov hlob saib lawm, cov hlob yuav mus uas ncig xyuas peb ntaus tub lub tua hneev los yog pov pob na. ບັນດາທ່ານ ບັນດາແຂກເນາະ ໃນຂະນະນີ້ກຳລັງຮັບຊົມລາຍການງົວຊົນເນາະ ລະຫວ່າງງົວຂອງທ້າວ ມົວຫາ ແລະ ທ້າວ ເນັ່ງ ບາຊົງເນາະ ຖືວ່າຢ່າງດຸເດືອດເນາະ ຖືວ່າຊົນດ້ວຍມິດຕະພາບເນາະ ຖືວ່າຄູ່ນີ້ກໍເປັນຄູ່ເອກຄູ່ໜຶ່ງເນາະ ທີ່ວ່າຊົນເນາະ ຖືວ່າດີ ປະຊາສຳພັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີ ລູກໃຜເນາະ ໃຫ້ມາເອົາລູກແດ່ ຖືຈອກກາເຟຢູ່ນີ້ເນາະ ຖືວ່າມາຮ້ອງໄຫ້ຫາແມ່ເນາະ ມີຈອກກະແລັມເດີ ເລັ່ງຕື່ມມີຫຍົວເດີ. thử ib choj cà phê, ib choj ib choj cà lem no na. Nyuj yog tso kuv nyuj sab. Es los coj nej tus me nyuam na. Muab dua no. Thwv vas, muag khoom muag ham dej xiam hej muag khoom thauj xiam hej Neej Vam Xooj na, thwv vas muag Neej Vam Xooj xa na no, qhov xab las vas pheej coj moj las vas hais kej tej laj khuj pais lawm, vas xas dej cov khoom a nub kam ma kas kis las ua xoo, qhov xab khuj tau pais.